Kapadi जों जेंनानि सिगां हाय नरनो लामसगो जिसु ख्रिस्टनि बुंबाय आगेरावबो जों टपिक न दैबो आं आपलोड खायजाक दङ नायखेना हायबो दिनै दै किसी सा जुदा के जों वन सक लायानो टपिक बाय रिलेटेड न बेफारि जेंनानि सिगां आं सुरिनाय बुग्रा कायतो ननो हामबाय दङ नोंजोंनो हामजाक मानि बागै नोंनि संगारि साजानो असंसार हरखा जाहाथे जों कमरियावै मोथांजाक खालाय माना दै खालायो बेबो जे नों सामाय दङ जे ननो पयतो खालायनाय बरक बो मोथांजाकनाय नै आरो बे गायदो ननो हामबाय आंखौ जोंनि थानि मुंसाफोरनो करै नों बाय जों मोथांजागनि नों बाय हामजागनानै नों बाय तंनानै नोंनि तंथायो तंमानानै अमहाय जोंनि मुंसाफोरनो करै गैयाबा नों खायरियक माबाय नों बेबा जोंनो लांनानै नोंनि तंथायो लांनानै लामा खालायरखा दाबो ननो पयतो खालायनाय बरक बो नों बाय तंबाय बानाय आबो नों जोंनो कग्रखा हामबाय गायदो हामबाय बेबो दिनै जों नोंनि ककथायनो वानसबलायनाय अजराव नों याफां जिमि पायथाक जरा जों बे कबल दंफायदि नै बुग्रा जिसुनि बायसा आबो गायदोनि थानि सुरिसाना आमेन हारि फायदि हायनि हाय जों वानसबलायफिनाय आं फरायनाय गोथां गायदोनि ककनो जों नायलिया आं फरायवाना जहन सुइमानि कथमा काहाम chapter 3 verse 1 to 7 जहन सुइमानि कथमा काहाम chapter 3 verse 1 to 7 Kadi फरायनाय फारिसाय रकनि बेरे निकोदिम हनै जुदाय रकनि बखरक खरकसा तंमानि हरसा बो जिसुनि थानि फाययै हाय हनै साफायगा राबि ननो जों कायतो रहरमानि फोरोंनाय हनै सावै मानो नों सयदनि सामोन खालायमा हाय खरकसाफोरनो खालायमानिया कायतो बबाय तंखे सिमिसे खालाय मानो जिसु बनो हाय हनै साका आं ननो सयनो गुबै कक्सावो आजाय पिया केबो कायतोनि हा नुगैमाया निकोदिम हाय हनै सोंखा बरक जाग्रा बाहाय के आजाय फिरै मानाय बुमानि बहक बिसिंगो हा फिरै दै वाइसा आजाय मानिया जिसु हाय हनै साका आं ननो सयनो गुबै कक्सावो दै बाय भला बाय आजाया केबो फानो कायतोनि हावो हाबैमाया बाहान बोथैनि आजायनाय बरक बो बाहान बोथैनि फलानि आजायनाय बरक बो कायतोनि बरक नरक आजाय फिना नांनाय दिनै आं ननो सामाबाय तावाना जागबि अ एलेमक परिमाण बिसिंतै कायतो जोंनो कताल के हमारे खायजों बेबायदि जों अ परिमाणिक नतैनो जों वानसबलायनाय बाहाय के आजाय कताल नाय आबो जों आगेबो आनि यूट्यूब निरक नायमानाव आरो आं सामाय दङ दिनै वानसब जागनाय के आजाय कताल नानै बागै दमा ककनो सिनानि नांग्रनाय आबो सिथिनि आं सानाय जों सायमानाव गायदर बेबा अहायं संसानो सुनामका संसानो सुनाम माने यागुलो तक्सा बुफां वाफां बेबा सुनाम बायका आबोनि यागुलो पाय थागो के गायदर बरक मुनिसनो सुनामका के बरक मुनिसो न गायदर बहाय के सुनामका हनैसा फायदि जों न कसल के जों सुनामलायनाय हनैसाका गायदर बाय कसल आबोनो बरक मुनिसो के बरक मुनिसो गायदर बाय कसल माने गायदर नि थानि बरक मुनिसो काजो तो निसाय नांकुक माने बा प्रेशियस कुक नियाकेबा मूल्यवान कुक के तामहिनबा जिनि थानि फला दङ तक्सा तकबिरनि थानि फला करै के गायदर का फला जों नुगो जन चैप्टर 4 verse 24 जोंबो फला गायदरनि फला रोजा खायनि बागै गायदरनि थानि जों बेलायखनो नांकुक माने स्नामजाकनि बिसिङाव नांकुक माने हानि बागै जोंनि जीवननि उद्देश्य बा जोंनि पार्पस अफ बरक मुनिसनि पार्पस अफ लाइफ बो बयनिसाय माने अन्य स्नामजाकनिसाय जुदा मा हाबो बरकनि दै मोसा करै बरक आजायखा जाब्रा बब्रा आजायखा थैखा बायखा पियाबा बरक मुनिसके हाया जों संसाराव आजाय बायखा मोनसासक जागायाव थांनानै बागैसे आसल जागायाव थांनानै बागैसे आबुंका गायदरनि तंथाय तमानला गायदर
bo haike sungno snamka bo bai mol brum tongnani bagi so hani bagi bo sungno or sungsaro rohor maningka tabo bo snamani tongthayo tangnani bagi se abongka jugno ha gesung aro tangnani bagi sung mol brum ni langma manani nangnai ba kaitor bai sung muthangjaknani nangnai kaitor bai sung nakarjaknani nangnai muthangjaknani bagi sini langmao joto ni sai nangkuk mani teman mole osung saro sung srapsani bagi se tongnai srapsani bagi juk thangni tongo borok juk phai tongo piaba salsa o mol pai thangai aprong ke seng pronismi pai thak jora je borok sung saro phayo abo bebak no kaito no bisa ba Jisu Kristo ni samung no bisa saka Jisu Kristo no poito klai ke kaito ni tong thayo sung tong li mana ike sung no snamani ke abo no purpose tabo sung mutangjak na ni bagai yakaba mol brum ni langma manna ni bagai sung dema na ni na demano sung sitai klai abo sina ni bag abo mutangjak na ni bagai sung mengtha no sung sitai klai mengtha bomo abo no sung tini wan sok lai ne mengtha sung sitai klai mani ingka sung pilas kang sina ni nangnai borok manusia pilas kang sina ni nangnai snam naisha kaitor no snam naisha sebab o sungsar noka hayung bebak no snam nai ba ano romui snam nai abo no sung srai ke sina ni nangnai tabo kabang ma sungsaro mudai atai ni tango kabang ma jani ja mutai ni kulum layo haibana bomong bukebui snam nai to kabang mang maya baksa hai ni sau oh nirong bu snam nai sini bu snam nai tama proman tong zen snam nai o sungsar no snam nai khorok sana kabang mang lima no ni sau abo ठीक है snam nai sungsar khorok sana teman mulai nai ni sung wansuk nai kan ke sini bupa khorok sana ketika saya wansuk sana ke jadi snam nai sa kabang manengka ke teman nai wamporo ni ani koba te khorok sa omo hai nai na ke teman sok nai problem sok kai nai ke o sungsar ठीक motor tong mano tong maya hai bla koba gari kaisa wo driver steering kai ni ke teman nai gari kaisa wo steering kai ni ke mili layang ngai accident ngai klai suk accident ngai te khorsa bone motor sa nai te khorsa yang bone motor sa nai ke teman nai namong pai ne si omo hai no kai to snam nai sa khorok sana biaba o snam nai khorok sa bo sebab bono sung srai ngan nai borok ro abono srai ngan nai ingati ke number 2 ongke sung sinani nai mutangjak nani bagai tamang nani nai ang sak no sinani nai ang sak mane ang sebab ang kai tan buskango sabu demoni bagai oro pai obosung tini purpose of life abono sung sinani nai ingati ke angke Jisu Kristo no sung sinani nangnai tabo Jisu Kristo no sinani mane Jisu Kristo sabu bo dema khlaika bo samani kok ba Jisu sabu obono sung srai ngani nangnai kabang ma borok sawo ang Jisu no sinibo piaba tama Jisu no completely borok sia Bible ni moto sia ti ong sung semano Israel ro Jisu jepro kamasung se samang kalaikya apro borok Jisu no subrai ini kabang mahano haibana borok gebui ke sia Jisu temani bagai pai Jisu sebab borok gebui ke romoi maya hani bagai no Jisu no krusoro ibu tarka Israel borok masing tamu piaba borok no krusoro ibu tarka temani bagai borok soi ke sia ni bagai hani bagai sung Jisu sebab borok sung soi ke sitai geno sung mutangjagi mana o kai tamno abo kai tamno simani pore ke sini bekak koini nai fola kata sungno chubanai mutangjak nani bagai gesung fadi jeng
wansok laigana haini hai ang oro poripiana jeng naimani John chapter 3 verse 1 by 2 Farisai rokni bere Nicodim hnei jurai rokni bokhorok khoroksa tongmani khorsa bo Jisuni thani phaye hai hnei sapaiya Rabbi nano jeng kaitor rohormani phungnai hnei sawi mano nung soidong ni samang kalaima khai khoroksa bono kalaimanya kaitor bobai tong ke simise kalayu mano oro jeng nugo Nicodemus or Nicodemus engka khoroksa Jews ni ruler, Sanhedrin ni koroksa member. Koroksa Sanhedrin mana borok ni amoni bisingo borok ni teman senai member parliament member omahai rok ni bisingo kaisa member. Nicodemus Jisu ni thani pai mani bopro pai horo. Teman ibagai horo pai, teman ibagai bo horo pai kya. Nicodemus horo paimani karon engka Jisu engka kaisa misdol ni besa sengsaro mesor besa hani bosini jaga le boni lekha pora mungsa krei fiaba o Nicodemus engke koroksa bo Jews ni ruler Sanhedrin ni koroksa member belai kusu podo engke bo sal ketang tangke o karon Jisu Kristo abo kisah chorsa engka kisah buibai sijaka bo kemasengsa samang podrepot kelai mani ceng mani bagai buibai sisa jaka tabo Nicodemus bo nero tangka bui nuka ke bui nibus kango ekdum cayak mane mokolo teman nai kamu ken lukjak nai hani bagai lahasi kiri engri bo horo tangai kya gen Nicodemus sengoro nugo Nicodemus bo asai baike asai pinai asai ketal engmani aboni kuno meaning no sia bo kaito ni phanon nuka kaito ni soidom ni samang no nuka kamang mo podre pod samang soidom ni samang khaimang nuka hai pano oro Nicodemus bo busi wi malia bo folani kokno silia folani kokno busilia hani bagai bo Jisuni thani sengpaikya verse 4 sing nugo verse 4 porna Nicodim hai hnei sengka borok zakra bahai ke asai piri manai ba bumane bohok bisingo ha piri tegoisa asai ui mania borok zakra okra ngri Jisu jepro sawo asai pia ke bokai tune halugi meya bubusilia folani kokno wansuk manlia hani bagai sawo borok sakran ni bahagia asai pimen sinai bohog bumane ogo thangi detisa kokle pebisnai hani saw temen le bobusi dia folani kokno busi malia romui malia omo haino tabo Kristen honai ni bisingo bo kabang mo hai dongo Nicodemus hai borok folani kokno romui maya folani kokno busi maya piaba Jisu sawo asai pia ke gebo kaitoni handugi maya omongka pholaptui asai mani asai pia ke jini phola thangsaya phola asai yang ke kaitoni hana solution lugi maya etau seng asai ketal ngani bagai ba phola asai ngani bagai jeng siani nangai jeng chukno hau thangani bagai jeng asai ketal ngani nangai ke asai ketal ngani bagai bilaskan dema ngani nangai bilaskan ang seng ang ageno saka ang sinani nangai asai ketal ngani bagai a borok sinani nangai gebui kaitor sebab gebui kaitor no sinani nangai teman yang jeng gebui kaitor no sinani nangai teman male gebui kaitor apa kaitor bo se bebag no sinamo Negate bono muthangani bo mane muthangani lama bo bono age bariano bo sanamja ge boni modeno sajlano o sengsara rohorka seng temas si Bible apa kaito bo chongka
sajla kaitor afa kaitor chongmani samungno sajla kaitor pura khlaikya mane khlaibaikya nige a khlaibai mani kokno phola kathal jengno bujinani phanrowo ba phola kathani bisingtui a kok dema jini thani sokhayo jini thani birjago borok munishoni thani birjago dema kaitor afa kaitor je snamani chongmani boni plan no ge sajla kaitor chongjak wajak ni moteno khlaipekya ge phola kathal ke a khlaimani kaitor ni plan te sajla samang khlaimani no borok munishono sawi khanaro ge jeng a phola kathani bisingtui jeng sajak phayo abobaino jeng bujiwo I ano mutangnani bagui samang paika so hai bagai jeng apakai tono jeng sinani nango ngepadi jeng Hebrew thangai Hebrew chapter 10 verse 7 Hebrew chapter 10 verse 7 ang poranai Hebrew chapter 10 verse 5 Aboni bagui no Kristo o sangsaro phaina puru kai dono hai hinai sawo rathar mano bunung naya barok mano bunung naya tamuke nang ani bagui besak kaisa snangka Jisu Kristo phaina ni pro tamaisa nang rathar mano bunaya barok mano bunaya tamuke nang ani bagui besak kaisa snangka oro besak swabu besangka sajlani besak agis mai kesamuke ratharo kaitor hake Israel no nakaro pia batabo rathar mano bunung naya barok mano bunung naya besak kaisa snangka o besak nono rohona ni bagai kaitor agena chongi paisa sengsa snamiani sanino tatanda kaitor saimano sengsa snamiani sanino borok munisho kaitoni kokna yang nai sumsok klainai ke sumsok klaimani yagulo borok no muthang nani nangnai piok nani nangnai temanle kaitor ka kethal ge abo plan khai paisa ge a plan ni moteno Jisu Kristo acai paika an bagina sawo nung rathar mano butei nanglia barok mano butei nailia temangke besak kaisa snangka tabo o besak rathar jaka sini borlawo kostomanka te sini sumsokni barjano bonaka ani bagai jeng kai kano pilas kang sini nangranai kai tono siangke kai tono plan no saimia kai tono plan no saimia ke Jisu Kristo bahike paika Jisu Kristo no jeng kaham ke sisok mayang nai hai Jisu Prabhu ni sinai tabo bui tomonai murti no tagi kuluma hai iomono mutai hile hai bono jeng bono kaham ke sinanai bo bahike pai bo borok munishoya kai torungi dui bo borok munisho ngai borok munisho ni rup nawe ongkari paika listen bahike tak kai tono sinima jeng Roman chapter 1 verse 19 by 18 no thangke jeng saimano kaitor boni snamjak ni bisingtui jengno bono sinina ni jengno lama roi rokha boni snamjak nokha hayong beba no nai nei khangke jeng saimano ni snamnai khoroksa tongo nini sak no nai nei khangke no nini besak no nai nei khangke no nung wansogi mana ni snamnai se khoroksa tongo no snamnai se gerei ang ngi phaimeya tomanale ane besak no jeng kurui bisingo kutuke wansok nai khangke tabo khojong ungmani ko jeni yak rokno jeng wansogi nai khangke I kaitor tongo nei no jeng ma burkhawo ma gosirai temani male kaitor snamnaisa kaitor manno snamnaisa gereke omhai ngi meya gede jeng tega sabai ke jeng saiman Israel rokni itihas nai nekake Israel ro je kaitor samahaino borok ni itihas cholei tongo bono kaitor pilan saka Israel no nero ani kok na keba nero hamari manai ani kok na yakeba sai manai kaitor ni kok ni moteno nero ani kok na yakeba omhai sai manai
Satgun nirok selai mengbare jaknai koknai ante satgun no bare thaka nge tamangka Babylon ni jorawo borok Babylon bai tamanai judo mesin jagai seneng tangjaka bone pore agene Bible sajak tongo Babylon ni pore seba phainai Babylon ni pore phaika Medo Persia bone pore phaika Greece bone pore phaika Roman Rome ni jorawo Jesus Christo asaikia. Net boro omahai kenao Babylon nka pas 606 over completely Babylon by Tlangjago. Okay, abono Romoi jungle kakangke 70 AD 70 boro dongso khlaijamone abo tabok 1948 boro independent maka abono sing hisab khainai kangke 2000 বছর লাইজাক বড় নি দফা কমাজাক বড় নি হা কমাজাক বড় পদরে পর কমাজাক গে আবো বেবা কাইতর সাজাক বাইবেল সাজাক তং হাইনো নি তং বড় কাইতর পরমসাও নিরো ani kongna yaken nirok dongso klainai dongsongka nirone ha mungsa kaibo haliangka piawa deja kaitor sawo nirok no ang nirone hawo kiplito bokne Tabo Israel ro 1948 14 May boro kipili phai tongo boro independent maka tabo boro joto kipili tongo gendor no emon kotor snamnai bui nai wana jaknai tabo boro bui sai kara dofa e oborok no nai ni kanke hani bagi Israel no sun nai ni kanke kaitor Israel ni kaitor kubi kaitor sun kaitor no sinima kaitor boje sawo bono khlai mano je khlai nai humano bo khlai mano abo kaitor simi se khlai mano jung thone Ezekiel 39 verse 28 Ezekiel 39 verse 28 ang borwana hake ani borok ang se subrayung borok ni kaitor khnoi sawi manai tamni hunda ang se borok no buini hawo khawi rokhka tabo borok no thumui borok ni hawo kipil ruwi tubukha borok khorok sanopano gri kari kabulia orosun tumanu kaitor boni moteno bo buini hawo tlangtangka borok boni kog ni moteno hani thumui do fi listen emon ki Babylon jorawo dugo Babylon ni jorawo no Daniel book saka Daniel ni bisinti kaitor saklaika 70 বছর ni pore pore no hani hai kifil tu binai pia ba completely faimaninka mane akbaro ni haman maninka 1948 14 May jeng semano 80 70 wo boro completely tesa dongso khlaija ka boro ni ha sobai General Titus Rome ni amobai somrat bai khlaija ka listen Israel non naikanke jeng kaitor kubi kaitor no saimano jeng kubi kaitor no kubi kaitor no jeng saimano so Israel ni itihas ni bisingte jeng kuthang kaitor kubi kaitor no saimano e bonis namjak ni bisingte go jeng saimano of course bonis namjak ni bisingte jeng joto kisu saimia haipone Israel itihas naikanke jeng ego saimano ego jeng saimano Bible ni kok nangi tong mani Bible ni bising tigo so ko kai to sai mana so bu ko kai to get number 2 an sak no sini nangai an sebab an sioni nangai kai to ni biskango ang bomo hai condition ang kai to ni biskango sabu Mark chapter 1 verse 15 no senugo John the Baptist sai ni sawo khas laidi repent mon firao ko ji bai ke repent mana na sen samang repent mana ibarat tamana repent mana ta regret jes nen bai ke regret inga jes jinis no nang saya ngai nang siwo approach nang regret ingo ada omla chalia ang saya khaija la approach nang regret ingo ke repent omai no regret in ya we repent me Because sak ni saya no sina nangai mana ang bomo hai kai to ne buskango abasun
siwani nangnai. Kaitoni bwskango ang wngkha papi. Ang papi tei papini bagwino ang salsa thwinai. Thwika hangke pap wngwi thwimani bag pap wngwi thwinai ar thwimani yagulo tmangnai bus thumjaknai. Obono जों siwani nangnai. Bible tmanisa Hebrews chapter 9 verse 27 salsa jotono ma thwinai. Thwimani yagulo kaitor bai bus thumjaknai. Salsa jotono ma thwinai जों asa keno thwinani o yapri thangi tango. Salsa thwinai. Nega जों asa keno papi. Papi ngai no thwinai. Pap ungte tebo bangte thwinai. Nega जों bus thumjaknai. Nega bus thumjakake tamang boro sominai. Bible sawo kaisa phana pap tongkake aborok morke bukakse lamdo wi tongo. Ani bagi Romans chapter 3 verse 10 tomaisa khoroksa phana kaham krei. Khoroksa phana kaham krei verse 20 oke sawo joto जों papi ani bagi kaitoni जों sajak amono जों mane hamya khlaikya. Haine saw जों joto jari jara lamdo loi tongo. Boro sumso ni bukha they more in a book. Romans chapter 6 verse 23 was our sumso khlaike ma thwinai. About just some physically thwimania sini follow thwinai ko second day. Je papi ma thwinai. Kaisa kono paputang ko ma paputang bo ma thwinai mane bo mor ke o soginai. Listen papi ngi asakya papi ngi thwimani ya goloke bus thumjadai. Ge papi boro bus kaisa kono sumso manja kangke aborok ni 속전의 라만카 모르게 증조도는 파피 한 거기는 바이블로 사워 뭐라 Isaiah 59 verse 2 오토마이샤 지니파 세 가이터로 증노 스카고 지니파 증노 스카나이 가이터로 스카나이카 지니파 오 파프노 Sokomono ni bagino Jisu Kristo ayo. Hani bagi je borok nije ni condition nije ni papno siyage bo bukha koini ni ke kaito ni thani thangmaya borok ni bukha koini ni ingmaya kaito no bukha kbui bai bukha kbai bai ke samaya ngai. Kaito ni buskang upai ni ngai. Jung saimano Farisai bai khazna thungnai borok suri mani Khazna thungnai suriwo kaito nin thaniang chugya ang nini kharyok manango asuksi bosa. Piawa Farisai ke ang omahai khai tongo ang kawama khai tongo ning ani suri manok khanaya ke sabani suri manok ning dei khana sinai. Karena sak kungsuksa sak no sia. Farisai ka boni bising bos kaito ni buskang usmabu bosia. Wangma Farisai hai tongo ang kaito ni samang khai tongo kaito ano mo thangya ke sabano mo thangsinai जों सिनि सामुङै mo thangjaknai kaito ni kharyo mo besi mo thangjago ani baginaw जों aro nugo khazna thungnai ke kaito bai khnajaka tiaba Farisai ni surina ke kaito khnaliya gen जों sini kaito ni buskango ang bomo khai ang papi temang saya ang papi 살짝 들게 부스통자나 부스통자가 바빙께는 모르게 속하. That's all. 어버저리 그부인의 제보록 시워 뭐 무탕작나이. 그러면 뭐래 아 버럭 시카게 복고인이 게 가이토노 나이토나이. 그 바이블로 사워 제 그부이 바이 고인네 바이 가이토 버카 고인네 바이 가이토 나이토나이 아 버럭니 수리마노 안카나나이. 아 버럭 아노 링만나이 게 앙보링마노 카나나이. 미슨 제라미야 오는 거. 증 papi. Hai bagi Bible sawo kali Matthew chapter 5 to ne Matthew chapter 5 verse 26. Automatisya. Matthew 5:26. Ang poribo na joto ngai 26. Aknono okok sawo lepsa gerei di jorabanda rubaya sak neng aroma tongnai lepsa gerei jorabanda rubaya sak je rothai no rubaya sak
사판을 로바야 게 아로는 마토네 아로 만에는 ซึ่ง 아사이케는 뭐라 morkewo morkene bekak 아론이 yok 파이는 나하이 아론의 바이키 역만 가이톤이 칼 역만 바이세 하니 바게 John chapter 3 verse 36 무슨 누구 ซึ่ง 그만 ซึ่ง안 나이거나 John chapter 3 verse 36 뭐라고 있지 마사카 안 보려면 사자노 보이도 클라이네 버러버 못항자 클라이케 피아 사자니 kokhanaya ngai borobo muthangjakla kaidobono jolijak khlai tongnai kaido poito khlaya boro motong verse 18 verse 18 chapter 3 verse 18 ang pornai sajano poito khlainai borobo mazra berjaglia poito khlaya hanke a boro mazra berjagi tongkha nadi poito khlaya borobo already mazra berjag Bible says he is already condemned. Agar mazra angza. Te mazra katal ke bezara nangya already mazra berja. Piaba je borok jisuna poito khlaine borok bongke a mazra ni yakni yokha. Abosi. Nige jeng asai kena jeng mazra gonangke asayo nge salsa jeng thuinai bustum janai. Ke je borok sakni condition no siwo ang sabo ang papi. Temung saya ang papi kaiton biskan. Papi ke kaiton bai bustum jaknai, thuiman yagolo bustum kangke ang norogo soknai. Obo hai borok okokno sinai borok bo bukha koini nengnai, kebui bukha bai kaiton ngai tuknai, a borok kaiton thani phaimanai. Getabo bo Jisu ni thani phainai. Tabo Jisu sabo. Abono sung sinai I must know Jesus. Ang Jisu sabo abro kaham ke sinai ngai. Jisu sabo. Bo Jisu sinam sinai nangai mana na bo sabo, bo temani bagi osung saro paikya, bo tema khlaikya, pe bo tema khaipinai abno sung sinai namai. Ulia sung kaga Jisu kasaba kaito. Baik sung si John chapter 1 verse 1 utamaisa sirisiti wo bo kok bai tongo a kok no kaitor a kok kaitor bai tongo a kok no kaitor sirisiti wo kok simise a kok kaitor bai tongo a kok no kaitor tar mane no kaitor kok se mon mungsa kaya kre ige chobdo mo sung nai ni kangke tola thangi pori kangke tama a kok no lusak ngi paikya mane no kaitor kok tongmani fiaba bo tama lusak ngai ongkari paikya sebab Abu Yesus Kristo. Yesus Kristo bo sengsaro asai paikya hai bagainya jeng tasing age pore mane Hebrew chapter 10 verse 5 tumaisa neng barok mano benaya neng rathar mano benaya neng ani bagai besak kaisa senamka. Abu sebab Abu Yesus ni besak. Tabo kaitor da Trinity ni khoroksa kaitor bo sengsaro ongkari paikya. ongkari paikar temani bagai sengno muthangani bagai semai kesawo sengnugo Israel lokno muthangani bagai tema muthangani bagai merawo mane Israel lokni sumsono na karna ne bagai Israel lok tema khlaitai sengnugo Leviticus onugo Deuteronomy nugo tema boro mera na toy payoi merawo yakhake berakhanke boro ni sumso merawo thang ke mera no ratharo boro ke nakarjago piaba Bishani bagai borok bisibrung nomakari. Ge, tau sengnugo Yesus Kristo jepro John the Baptist ni thani phayo Baptist nani John the Baptist abro tomaisa nahodi umosi mera ni kaitoni mera besa bosung sani sumso no ruzui tlangai. Tar manena Yesus Kristo mera haike abot asmai kesawo Israel ni sumso mera ni thani thangmahai tabo Yesus ni thani mera sobika. Ngai apro smai kesamot subakai high priest. Ozai bokro yak berawo Israel rokni ngai. Ngai omahai no John bokai no tuma John Jisuna Baptist rokamane tuma John borok munisho ni ngai ese ozai bokro bo jotto ni ngai Jisuni thani Jisuni oro bokro yak beraka. Mane tuma Jisun ka mera John ka jotto borok ni ngai bo yak beraka.
Tamane no sengsani beba sumso boni thani roi rozaka. Sibaro kaitoro. Hable kaitoro. Ge John ka paithak ni prophet. Ge John yak rokamane no singzo to yak romane klayo jini poza jini sumso Kristo ni thani rozaka. Ge tabo seba sumso Kristo sumso. Ge amre bagino John siza bom jini bagi tuina I kona hadi kaito ni mera bisa. Bose sengsani sumso no ruzu wik lang nai. Ge John chapter 1 verse 29 okay? Bosa oko. Ge tabo jini bagi besak kaisa senam zakha. Besak ka Yesus Kristo. Tamane na apa kaito besak senam ka Tuan bagai sini bodlawo bono sajana ne bagai bono boost thumna ne bagai Tuan ba sini pozano bono thani boxing roka Isaiah 53 verse 6 so tumai sa jeng joto mera hai lama koro roja jani ja lama ot hing thalai kya kai to thani kipil phaina runglia afro se kai to sini pozano Jishu ni thani roi roka Tabo Jishu ke sini bodla mati kya sini poza mane no sini pap no boni thani roi roka ani bagai Isaiah 53 verse 5 ke tamasa sini chaya ni bagai bo buzaka sini hamkrai ni bagai bo tokjaka boni busawo mari inka buzago mari inka sing hamna ni bagai bo buzago bai sing ke hamka mera rathar jagma bai Israel ni sumsokna karjaka Jishu Kristo ra kroso thima bai Okjagma bai, kostomano bai, jengke kaito ni thani bus thumjagna ni yoka. Jebono poito khlaine ro boro bus ni yoka. Actually joto ni bagene bo buzaka. Piaba jebono poito khlaya rongke boro bus thumjagna ni kotomani bage boro Jishuno poito khlaya sumsok ni bage. Te moino sumsok ni bagalia piaba only one sumsok tongko abongka poito khlaya. Ge poito khlaya ni bagai borok bustum jagnai. Yesus Kristo no sini mane ang sini na nai mane na Yesus Kristo bo kaito piaba ani sumsok ni bagai ano mothangna ni bagai bo sungsara nokhare pekya bo snan nai entutui bo nokhare pekya Nokhari members paya ani bagi bo Calvary cruso kosto manai tek to manai tija anu muthangani bagi bo ani sumsok no beba langai pairoi anu nakar sogi ro baikya ta angte bus thumjaglia nge bo deisa sawo angte se kipili painai je ano poito khlainai ro no nanani bagi nge tabo jeng gebui ke bono sininai ke bono nai singui tamo sininai mane no ani sumsok no botlang taka ano nakar ka tabo an bus thumjaglia tamone bole ani bodlawo bo bus thumjaka obono sine mane an bus thumjaglia ani bodla bo bus thumjak paikya mane bodla roi paikya likiriki ke tabo Jishu paipro ang bobai thangsinai obose Jishuno sinimani piaba kabang mo borok Jishuno siniya sinule sawo haipono siniya teman siniya boni sumsok langjak mano bo poito siklaya ko boni sumsok ka Yesus Kristo trima bai nakarjaka abono poito klaya mane tomo ei waisa ang samang kaham klaya sakjora dei Yesus anu nakarya mane na boni samang no poito klaya haibla nini samang nini stabon poito klaya to ang samang kai klase bo anu motanai omong ke boni samang no poito klaya of course boni samang no poito klaya nai borok boni selaijak nai boni jibono selaijak mane tongnai abongka aboni Jisuno sinimani bethai Jisuno poito klaya mani bethai piaba baksa oke ulta ke sawo nang samang kai ke se motangjak na actually samang ka bethai se motangjak nani bagiya
nang mutangjakaise nang samang khalai manai obosai Bible so je borok kubui ke Jisu no siniya borok bo samang khalai meya ani bagi Bible so buthai bai no bufang sini jaknai nang kubui Jisu no sininai ke nini samang bai nang sini jaknai nang Christ girja thangma bai nang sini jakya nang an Christian ni samang bai nang sini jakya tomang ke nini buthai nini jibono change pai mani nini jibono salai jakmani obosai abo baise nang kubui no tangjakade nang kubui nini phola kuthui tongmani asai kha mane no bo kuthang nukjanai haibla kuthui mane no bo sijagya kuthui mane no kuthui nungui tonai mungsa samang khalai me okay omono o mungtham sini jong sinai nangnai pilas kantama kubui kai tor sobo sinai babak sangsano sinanai bo sobo ibon pore ang sobo kai ton buskango ang nije sakno bisina nanai e ya bolongke jong Jisu no sananai Jisu sabo tamole Jisu sabo ang no kubui ang no mutangnai ang no lama ang no kubui ang no mutangnai ano kare apa ne rosogi meya tamone Jisu simi se lama jong apa kai ton rosognan Jisu lama ngai pekya nge Jisu no siyake jong sukna habu sogmaya tamane jong mutangjang maya jong kai ton hanugi meya nge Jisu no sinima baise jong kai ton hanugi mana tamane Jisu no sinijak bai sinima bai jong asai ketal ngai mana mutangjagi mana nge Jisu ane bagai hani hai ani sum sogno 100% no tlangtangka 100% he forgive ane sum sogno 100% bo anana kari doka kok no koi to kai ka mane no nang Jisu no completely sinika geno nang mutangjak gi manka ke hambai orang paisna surinai ketang keplai bai nang kai to no hambai ro nang jingno jeng bai ke mutangjak nai bai ke asoi ketal nai asoi ketal nai bagai tema sirai nang nai abro nang jingno purunka no hambai nintani hani hai jini fola rak ma bebak no ya pore bukra Jisu ning loisa apa kai tentang Yesus amen hambai jatno